Әйдә уйнарга. Әйдә бунда уйнayык. Бунда килегез. Мин бунда. Әйдә тотып карагыз мине. Тота алмайсызсыз. Кара әле. Раббы безгә кис һайын иҫ киткес матурлык бүләк итә. Уның безгә булган мөхәббәте сикһеҙ. Миңә, һиңә. Ошоларҙы бар иткән Алламы? Уның миндә ҡайғыһы юҡ. Кем мин уға? Изге булһам яратыр ҙа ине Алла. Мин изге түгел. Рабиға, ул беҙҙе өйрәткәндә минең менән булһаң икән. Әллә Ғайсамы? Сапфира. Уның тураһында һөйләле, Мәрйәм апай. Әйе, зинһар һөйләле. Ярай, һөйләрмен. Үт әйҙә. Улайһа, әйҙәгеҙ иң баштан башлайыҡ. Ғайсаны осратҡасмы? Юҡ, Ғайса тураһында аңлар өсөн иң тәүге мәлгә әйләнеп ҡайтырға кәрәк. Изге яҙмала булай тейелгән. Иң тәүҙә Алла ерҙе һәм ундағы бар үҫемлектәрҙе, хайуандарҙы, ҡоштарҙы һәм диңгеҙ балыҡтарын яралтҡан. Тупраҡтан әҙәмде әүәләгән һәм уға йәшәү һулышы өргән. Һәм уға Әҙәм тип исем биргән. Кешегә яңғыҙ булыу килешмәй. Уға ярҙамсы ла яралтайым тигән Алла. Алла әҙәмдең ҡабырғаһынан Һауаны яралтҡан. Һөйәктәренән һөйәктәрен. Әҙәм һәм Һауа Алла янында ғәжәйеп матур ожмах баҡсаһында йәшәгән. Алла улар менән аралашып торған. Һәм был баҡсала ғазап та, ыҙа сигеүҙәр ҙә, үлем дә булмаған. Әҙәм тигән бер көн Аллаһы Тәғәлә: бөтөн емештәрҙе ашай алаһығыҙ, тик яҡшылыҡ һәм яуызлыҡты танытҡан ағас емешенә теймәгеҙ. Тыңламаһағыҙ, һеҙҙе үлем көтә. Шулай ҙа бер көн Иблис Һауаны ҡотҡоға һала. Һауа ағастан емеш өҙөп ашай. Иренә лә бирә. Ул да ашай. Ҡатындың Иблис ҡотҡоһона бирелеүе һәм әҙәмдең тыңлашмауы арҡаһында ожмах баҡсаһындағы ир менән ҡатын һәм улар менән Алла араһындағы татыулыҡ боҙола. Әҙәмдең гонаһы арҡаһында ергә ҡарғыш ята, үҙе иһә ауыр хеҙмәткә дусар ителә. Ә ҡатын балаларын яфа сигеп табырға һәм иренә буйһоноп йәшәргә тейеш була. Шулай уҡ Алла ҡатын кешенән йыландың башына етәсәк зат тыуасағында вәғәҙә итә. Алла үҙе бар иткәндәр араһындағы татыулыҡты һәм данды тергеҙергә теләй тейелә изге китапта. Ибраһим Аллаға инана, шуның менән уға хөрмәтен күрһәтә. Алла уны һәм уның ҡатыны Сараны һәм улар аша бар халыҡтарҙы фатихаларға вәғәҙә бирә. Бер ваҡыт Алла Ибраһимды һанап ҡарарға уйлай һәм улын ҡорбан итеп килтерергә ҡуша. Ошо улынан тыш иҫәпһеҙ нәҫел-нәсәбе лә бар халыҡтарға фатиха ла булмаясағын аңлай Ибраһим. Әммә Аллаға ышанғанлыҡтан һүҙһеҙ буйһона. Ибраһим, ти Алла, хәҙер инде миңә туғры икәнлегеңде
Беләм. Һин бит минең өсөн хатта һөйөкле улыңды ла йәлләмәнең. Ибраһим ҡыуаҡтарҙа бәрәс күреп ҡала. Уны улы урынына Аллаға ҡорбан итеп килтерә. Нәҡ ошо ҡорбан Алланың ниәтен тормошҡа ашырыу билдәһе булып тора ла инде. Был ниәт ҡарғышты юҡҡа сығарыу, кешеләр һәм Алла араһындағы мөнәсәбәтте тергеҙеүҙән ғибәрәт була. Назара ҡалаһында бала саҡтан Йософ исемле егет менән йәрәшелгән бер ҡыҙ йәшәй. Уның исеме Мәрйәм була. Раббы һиңә фатихаһын бирҙе. Ул һинең менән. Ҡурҡма, Мәрйәм, Алла һиңә мәрхәмәт күрһәтте. Һин ауырға ҡалырһың, улың тыуыр. Уға Ғайса тип исем ҡушырһың. Әммә мин ҡыҙ. Нисек улай була? Һиңә изге рух инер. Һәм һиндә Аллаһы Тәғәләнең ҡөҙрәте булыр. Һин тыуҙырған бала Алла улы тип аталыр. Елизавета туғаның да, оло йәштә булһа ла бала табасаҡ. Балаһы юҡ ине. Хәҙер инде уның ауырына 6-нсы ай китте. Алла булдыра алмаған бер ни дә юҡ. Мин Раббының ҡоло. Барыһы ла ул әйткәнсә булһын. Мәрйәм Елизаветаның хәлен белергә китә. Елизавета, Мәрйәм, һеңлем минең. о, ысынды әйткән. Хатын-ҡыҙҙар араһында һин фатихалы, туасаҡ балаң да фатихалы. Раббымдың әсәһе миңә үҙе килде. Был бәхет миңә нимә өсөн бирелде икән? Тауышыңды ишеткәс тә, ҡарнымдағы балам тулғанып ҡуйҙы. Алламды мин данлайым. Алла ҡотҡарыусын булғанға күңелем ҡыуана. Үҙенең ҡолон мине хәтерләне. Барыһы ла хәҙер мине фатихалы тип әйтәсәк. Кәләш итеп ала. Пәйғәмбәр алдан әйткәнсә, Ғайса Вифлеемда тыуған. Мәрйәм менән Йософ ҡунаҡханала урын таба алмағанлыҡтан, Ғайса мал утлыҡсаһында донъяға килә. Баланы сөннәтләү ваҡыты еткәс, уға Ғайса тип исем ҡушалар, йәғни Алла ҡотҡара. Мәрйәм менән Йософ баланы Алла йортона, Алла ҡаршыһына алып килә. Мин янына фәрештә килгән Мәрйәм Ғайсаның әсәһе менән осраштым. Ә ниңә фәрештә Ғайсаны Аллаһы Тәғәләнең улы тип атай? Үҙ ҡатын менән Алланың ғишыҡ уйыны тураһында түгелдер бит? Юҡ, юҡ. Мәрйәмдең ҡыҙ булыуын онотмағыҙ. Ғайса изге рухтан ярала, һәм был ғәжәп хәл була. Алла барыһын да булдыра. Быға ышанмайһығыҙмы ни? Ғайса һеҙҙең һәм минең кеүек туа. Әммә был бит ғәжәйеп хәл була. Ул бит ябай кеше генә түгел ине. Тәүбәгә килегеҙ! Алла батшалығы яҡынлаша! Алла Елизаветаның улы сундырыусы Яхья аша
Ул кешеләрҙе Иордан йылғаһына сумдырған саҡта һөйләй. Мин һеҙҙе һыуҙа сумдырам. Әммә минән ҡөҙрәтлерәк бер зат килер. Мин уның аяҡ кейеменең ҡайышын сисергә лә лайыҡлы түгел. Ул һеҙҙе изге рухҡа һәм утҡа сумдырыр. Уның ҡулында елгәргес көрәк. Ул ашлыҡты ырҙында елгәреп, бойҙайын айырып, ашлыҡ бураһына һалыр. Ҡәбәген һүнмәҫ утта яндырыр. Изге рух Ғайсаға күктән күгәрсен рәүешендә төшә. Күктән һин минең һөйөклө улым, һин минең ҡыуанысым тигән тауыш ишетелә. Ошонан һуң Ғайса бөтөн ерҙә өйрәтә башлай. Тәғлимәте уның ҡөҙрәтен күрһәтеп тора. Мәрйәмдең улы түгелме? Эйе, ул. Шымығыҙ. Миндә Раббының рухы. Ул мине фәҡирҙәргә яҡшы хәбәр еткереүсеһең тине. Әсирҙәргә азатлыҡ, һуҡырҙарға күреү шатлығы килтереү. Тотҡондарҙы иреккә сығарыу һәм Раббының шәфҡәтлелек ваҡытын иғлан итеү өсөн ебәрҙе. Һәйбәт һөйләй. Изге яҙманың ошо һүҙҙәре тормошҡа аштыла инде. Тормошҡа ашты? Аларҙың барыһында Мәсих кенә тормошҡа ашырыла. Нисек инде? Әлбиттә, һеҙ табип үҙеңде Уның дауала һүҙҙәре дигән әйтемде аптыратты, исемә төшөрөрһөгөҙ. ә мөғжизәләре күптәрҙә ышаныс тыуҙырҙы. Ана теге. Тағы башланған. Кем һуң ул? Назаранан килгән остаз. Ғайса. Һаумы. Һаумы. Кит бынан. Йөрөмә бында. Остаз, теймә уға. Бер ҡарауҙан ғына ла хурланырға мөмкин бит. Мәрйәм, Һиңә нимә кәрәк һуң, Назаралы Ғайса? Кем икәнеңде беләбеҙ, Алла илсеһе. тынысланығыҙ. Шаҡшы рухтар. Сығығыҙ был ҡатын эсенән. Ул үлде. Ул уны үлтерҙе. Хәҙер ул уға ҡағыла. Изге булһа улай эшләмәйәсәк. Мәрйәм, Ибраһим ҡыҙы. Ул тере. Ул иҙән һау. Бына мөғжизә. Кем һуң ул? Уға хатта рухтар бойһона. Ғәжәп бит. Мөғжизә. Нисек шулай була ала икән? Рәхмәт.
Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт. Шул көндән башлап мин уға иярдем. Уның канунын үтәй башланым. Йылдар буе хурлык кисереп яшәгәйнем. Гайса намыҫымды ҡайтарҙы. Уның ҡөҙрәте шаҡшы рухтарҙы ҡыуып сығарҙы. Татлыҡайым. Сапфира, Динә, Гайсаны тыңланыңмы? Мөғжизәләрен күрҙеңме? әйе. Бына ни өсөн барыһын да уның хаҡына ҡалдырҙым. Һәм бер мин генә түгел. Беҙ асығыуҙан тыш, рухи аҙыҡҡа ла һыуһаныҡ. Аллаға юл күрһәтер затты көттөк. Күңел төшөнкөлөгө һәм көрәш йылдары беҙҙе өмөттән яҙҙырҙы. Әммә Гайса ҡайҙа ғына йөрөһә лә, кешеләргә ошо өмөттө кире ҡайтарҙы. Кем ул? Егет, тол ҡатындың берҙән бер улы. Егет кеше, тор. Арабыҙҙа бөйөк пәйғәмбәр бар. Алла үҙенең халҡын ҡотҡарырға килде. Һеҙҙе яратҡандарҙы ғына яратһағыҙ. Ни өсөн рәхмәт әйтергә? Гонаһлылар ҙа үҙҙәрен яратҡанды ярата. Яҡшылыҡ ҡылғандарға яҡшылыҡ менән яуап ҡайтарһағыҙ. Ни өсөн рәхмәт әйтергә? Гонаһлылар да шулай эшләй. Ул уға ҡағыла. Нисек уның менән һөйләшә ала? Ул фәхишә. Юҡ. Дошманды яратығыҙ. Яҡшылыҡ ҡылығыҙ. Һәр ваҡыт бурысҡа бирегеҙ. Шул саҡта һеҙгә әжер мул төшөр. Һәм Аллаһы Тәғәләнең балалары булырһығыҙ. Ул яуыздарға ла, ҡәҙерһеҙҙәргә лә миһырбанлы. Ата кеүек. Һеҙ ҙә шәфҡәтле булығыҙ. Гайса, Аллаһ хатта иң түбән гонаһлыларҙы ла ярата. Улар һарыҡтар ише ҡотҡарылырға һәм үҙенең көтөүенә ҡайтарылырға тейеш тип өйрәтте. Беҙ ситтәрҙе шулай яратырға һәм ҡәҙерләргә була икәнен белмәнек. Уларҙың йолаларын хатта 100-әр йылдар буйы мыҫҡыл иттек. Гайса Самария аша үтергә ниәтләмәһә, шулай дауам итер ине. Был кемһетелгән ҡатын кем? Самария ҡатыны. Күренеп тора бит. Ярар, киттек. Беҙгә аҙыҡ һатып алырға кәрәк. Остаз көтә бит. Миңә һыу эсер әле. Һин йәһүд. Ә мин Самария ҡатыны. Нисек минән һыу һорай алаһың? Әгәр Алланың нимә бирә алыуын, әле кемдең һыу эсергә һорауын белһәң, һин үҙең һорар инең.
һәм ул һиңә тере һыу бирер ине. Әфәнде, һинең көршәгең юк, ҡоҙоҡ тәрән. Һыуҙы нисек алырһың? Бабабыҙ Яҡуп ҡалдырҙы был ҡоҙоҡто. Үҙе лә, балалары көтөүе лә ошо һыуҙы эскән. Һин Яҡуптан да бөйөк түгелдер бит? Был һыуҙы эскән һәр кемдең тағы эскеһе килер. Әммә мин биргән һыуҙы эскән кеше бер ҡасан да һыуһамаҫ. Был һыу уны эскән кешеләр өсөн мәңгелек тормош сығанағы. Әфәнде, бир әле миңә шул һыуҙан. Исмаһам башҡа һыуһамаҫмын. Ҡоҙоҡҡа ла башҡаса килмәҫмен. Бар, иреңде саҡыр ҙа, тағы кил. Мин? Минең ирем юҡ. Ирем юҡ тип дөрөҫөн әйттең. Һинең 5 ирең булды. Хәҙер йәшәп ятҡан кеше һинең ирең түгел. Был һүҙҙәрең ғәҙел. Әфәнде, күрәм һин пәйғәмбәр? Ата-бабаларым Аллаға ошо тауҙа табынған. Ә һеҙ, йәһүдтәр, Аллаға табыны урыны Иерусалим тиһегеҙ. Ышан миңә, шундай ваҡыт етеп килә. Һеҙ был тауҙа ла, Иерусалимда ла табынмаясаҡһығыҙ. Һеҙ кемгә табыныуығыҙҙы белмәйһегеҙ. Етер шундай ваҡыт. Ул килде лә инде. Атаға ысынлап табыныусылар, ул быға лайыҡ булғанса, рух һәм дөрөҫлөк менән табынырҙар. Алла ул рух, һәм уға табыныусылар рух һәм дөрөҫлөк менән табынырға тейеш. Ана теге ҡатын. Нимәгә уның менән һөйләшә? Кем икәнен беләме? Беҙгә Мәсих килгәнен беләм. Бына шул ваҡытта бөтөнһен беҙгә үҙе һөйләр. Мин тап үҙе. Барығыҙ, минең менән ни булған шуны белгән кешене күрегеҙ. Әйҙәгеҙ. Бәлки Мәсих улдыр. Мәсих? Мәсих? Вәғәҙә ителгән пәйғәмбәрме? Булмаҫ. Әйҙәгеҙ. Күрегеҙ. Йә инде. Остаз, аша был. Минең һеҙ белмәй торған ризығым бар. Уға ашарға алдығыҙмы? Минең ризығым мине ебәреүсенең ихтыярын үтәү һәм уның эшен тамамлау. Баҫыуҙарға ҡарағыҙ. Башаҡтар ағарып ураҡҡа өлгөргән инде. Ҡара, күпме кеше! Самари кешеләренә лә яҡшы хәбәр. Кешеләр Ғайса янына килде һәм ҡалып уларҙы өйрәтеүен үтенде. Ғайса унда ҡалып, уларҙы өйрәткән һәм күп Самария кешеләре уға инанған. Үҙегеҙҙе ҡайғыртып саҡ ҡына, буй үҫтерә алаһығыҙмы? Бәләкәй генә нәмәне лә эшләй алмайһығыҙ икән. Ниңә башҡаһын ҡайғыртырға? Сәскәләр үҫкәнен ҡарағыҙ. Эшләмәйҙәр, туҡымайҙар. Әммә хатта данлыҡлы Сөләймән батша ла улар кеүек кейенмәгән. Әгәр Алла бөгөн яланда үҫкән әйртәгә утҡа ташланасаҡ үләнде шулай кейендерә икән, һеҙҙе тағы ла яҡшыраҡ кейендермәҫме?
аз иманлылар. Иманыбызды арттыр, Раббым. Иң кескәй орлыqтай гына ышанысыгыз булһа, был агаска тамырыңдан куып диңгезгә күсеп бултыр тиһәгез, ул шулай эшләр ине. Гунахка этәрүсе котко һәр вакыт булып тора. Әмма был котконы килтерүсегә кайгы. Явай кешеләрдән береһен булһа ла гунахка этәрүсене муенына тирмән ташы асып, диңгезгә ташлаһалар, уның өчен яхшырак булыр ине. Алла батшалыгы нимәгә охшаган? Ул кешенең үз баксаһына ултырткан кескәй орлыкка охшаган. Орлык үсә зур агаска әйләнә, һәм һавалагы коштар уның ботактарында оя кора. Аңламайым, нимә һөйләй ул? Һез нишләп халым йыйылсылар, гөнаһлылар менән ашап, эсеп ултыраһығыз? Гөнаһлылар? Табибка һау кешеләр түгел, әүрүҙар мохтаж. Мин тәүбәгә тәҡвә кешеләрҙе саҡырырға килмәнем, ә гөнаһлыларҙы. Уға ҡағылырға ине. Һауығыр инем. Кем миңә ҡағылды? Кемдер миңә ҡағылды? Мин үҙемдән нисек көс сығыуын тойҙом. Мин ҡағылғайным һиңә. 12 йыл инде ҡан китеп яфаланым. Табиптарға булған мөлкәтемде исраф иттем. Әле һиңә ҡағылдым да. Һауыҡтым. Ҡыҙым, һине ышанысың һауыҡтырҙы. Именлек менән кит. Рәхмәт һиңә. Ҡыҙым тип әйттеме? Әйе. Ҡанун буйынса ул бит 12 йыл таҙа түгел ине. Ул хурлығын күреп намысын ҡайтарҙы. Нимә нығыраҡ һауыҡтыра икән? Ғайсаның ҡөҙрәттеме? Әллә мәрхәмәттеме? Төркөмөгөҙ бәләкәй булһа ла ҡурҡмағыҙ. Батшалыҡты һеҙгә биреүҙе атағыҙ яҡшы тип тапты. Мөлкәтегеҙҙе һатығыҙ ҙа ярлыларға өләшегеҙ. Үҙегеҙгә мәңге туҙмай торған хазина һаҡлағыҙ әҙерләгеҙ. Күктә һис кәмемәҫ хазина туплағыҙ. Уға ҡараҡ та теймәҫ, көйә лә төшмәҫ. Хазинағыҙ ҡайҙа, күңелегеҙ ҙә шунда булыр. Апай, һин сиреңдән ҡотолаһың. Ҡарағыҙ әле ул һауыҡты. Ғәжәп, был мөғжизә. Ҡарағыҙ, ул һауыҡты. Тағы мөғжизә. Дан һиңә, Раббым, 18 йыл. Алла үҙеңде һаҡлаһын, үҙеңде. Эшләү өсөн аҙнаның 6 көнө бар.
Һавыгы өчен шуларның берендә килегез. Шәмбе көн түгел. Ике йөзлеләр. Һеҙҙең ҡайһынығыҙ үгеҙен йәки ишәген шәмбе көнө һыу эсерергә алып бармай? Ибраһим нәҫеленән булған был ҡатынды 18 йыл буйына шаҡшы йонсотҡан икән. Шәмбе көнө шуны ҡыуып ебәрергә ярамаймы ни? Остаз, был ҡатынды зина ҡылған ваҡытында тотҡандар. Муса үҙ ҡанунында бындайҙарҙы таш менән бәрергә ҡушҡан. Үлтерергә кәрәк. Таш менән бәрегеҙ! Һин ни әйтерһең? Остаз, беҙҙең хатта 2 шаһитыбыҙ бар. Беҙгә нимә эшләргә хәҙер? Кем үҙен гонаһһыҙ тип һанай? Шул беренсе булып уға таш атһын. Ханым, ҡайҙа улар? Һине ғәйепләүселәр ҡайҙа булып бөттө? Киттеләр улар, әфәнде. Һине ғәйепләмәйем мин. Бар, әммә бүтәнсә гонаһ ҡылма. Атай, мине күтәр. Яурыныма ултыр. Күренәме? Мин Ғайсаны күрәм. Ҡанунды кире ҡаға. Бер кеше орлоҡ сәсергә сыҡҡан. Шәмбене боҙа. Сәскән ваҡытта орлоҡтарҙың бөрөлөшө юл буйына төшкән. Гонаһлылар менән дуҫлаша. Уға өйрәтергә юл ҡуйһаҡ, барыһы уға инанасаҡ. Рибалар килеп изге йортобоҙҙо емерер, халҡыбыҙға көн бөтөр. Ҡайһыһы уңдырышлы ергә төшкән. Улар Ғайсаны тоҙаҡҡа эләктерә алманы. Әммә нисек булһа ла, уны туҡтатырға ҡарар ҡылдылар. Шәкерттәре араһынан һатлыҡ йәнде лә таптылар. Ғайса шәкерттәрен алып, Зәйтүн тауына доға ҡылырға күтәрелде. Ул төндә Ғайса айырыуса тулҡынлана. Ниңә йоҡлайһығыҙ? Тороғоҙ. Һәм ҡотҡоға бирелмәҫ өсөн доға ҡылығыҙ. Яһуд. Әҙәм улына үбеүең менән хыянат итәһеңме?
Раббы, кылыстарды эшкә кушайык мәллә. Ында булганлыгы үтә. Тагыз етте. Мине тотырга юлбасарга кебек кылыс һәм сукмардар күтәреп килдегез. Алла йортында көндә бергә булдык. Миңа кул күтәрмәнегез. Ә хәзер һезнең вакыт. Караңгылык хакимлыгы. Булганлыгы. Уны дусы хатканмы ни? Хатлык ян шәкерте инеме? Без бит уны бик яхшы белә һәм ышана инек. Карагыз. Был төндө хаксылар унан мыскыл итеп сыга. Кем һиңа укты? Пәйгамбәр. Тагы кем булыр? Әйт әле. Туктагыз. Туктагыз тиен. Шурга алып барыгыз үзен. Әйт әле. Һин ысынлап та Мәсихме? Әгәр әйтһәм, ышанмаясаҡһығыҙ. Ә инде һеҙҙән һораһам, яуап бирмәйәсәкһегеҙ. Ошо мәлдән башлап, әҙәм улы ҡөҙрәтле Алланың уң яғында ултырыр. Димәк, һин Алла улы? Һин үҙең әйтеп тораһың. Был әҙәм ҡафырын сөйләй. Һеҙ уның көфөр һөйләүен ишеттегеҙ. Уның ни әйткәнен без үҙебеҙ ишеттек. Үлемгә хөкөм итергә кәрәк. Уны Пилатҡа алып барайыҡ. Һәм уны хөкемдарға Понтий Пилатҡа алып киләләр. Яһил Пилат күптәрҙе арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлата ла инде. Иртә таң менән. Нимә кәрәк һеҙгә? Был кеше халҡыбыҙҙы ҡоторта тип иҫәпләйбеҙ. Яһудия буйлап, вәғәзләп, ығызыға ҡуптара. Ул ғайыпле. Ҡайсарға һалым түләмәҫкә өйрәтә. Үҙен Мәсих тип атай. Батша ти. Батша? Һи, Йәһүдтәр батшаһымы? Һин үҙең әйттең. Батшабыҙ юҡ беҙҙең, императорыбыҙ ғына бар. Безнең канун буйынса ул үлергә тейеш. Сөнки үҙен Алла улы тип атаны. Үлемгә тарттырырлыҡ бер ғәйебен дә тапманым. Ҡамсы менән һуҡтырырға һәм ебәрергә. Әгәр уны ебәрһәң, һин императорға дуҫ түгел. Арҡысаҡҡа ҡабаҡла. Һин дә ҡамсылағы. Уның ғайыбы юҡ.
Китегез! Китегез! Тормагыз уның янында! Таралыгыз! Таралыгыз! Ул бирегез! Юлдан китегез! Таралыгыз! Кит уның янына! Китегез! Китегез! Атайım! Orta, kümle ite! Git, o! Ha! Git! Git! Tarıgız! Кисер уларҙы, атам. Ни ҡылғанын үҙҙәре белмәй. Әгәр һин Мәсих булһаң, үҙеңде һәм беҙҙе лә ҡотҡар. Уның кеүек хөкөм ителгәнһең. Алланан ҡурҡмайһыңмы? Ә ул бер насарлык ҡылмаған. Үҙ батшалығыңа ингәс мине лә иҫкә ал, Раббым. Вәғәҙә бирәм. Бөгөн үк минең менән ожмаҡта булырһың. Төш ваҡытында күк йөҙө 3 сәғәткә ҡараңғыланып торҙо. Атам, ҡулдарыңа рухымды тапшырам. Раббым, был кеше ысынлап та Алла улы булган. Унда Синедриондың Йосуф Аримафей исемле тәҡвәле бер ағзаһы бар ине. Ул Ғайсаны ғәйепләүгә ҡыҫылманы. Ул Понтия Пилаттан Ғайсаны шәмбегә тиклем ерләргә рөхсәт ала.
Гафу ит безне. Без Раббының тәнен алырга барабыз. Ярай улайга. Әмма тизрәк. Шәмбе итеп килә. Ни өсөн уны үлтерделәр? Әгәр ул Алладан икән, ниңә үзен үлтерүгә юл куйды? Мин дә шул карауларны бирдем. Гайса бит явыз рухтар өстенән хакимлык итте. Хатта үлеләр уга буйһына ине. Ни өсөн ул бер нәмә кылманы? Мин узак вакыт уның юлынан йөренем. Ул Мәсих дип өметләндем. Бына хәзер ул үлде. Миңа кайда барырга? Ниндәй моңһыу тарих. Әмма бик шәп тамамлана. Өченче көндө таң менән без уның тәнен майлар өчен хуш есле үләндәр алып каберенә бардык. Карагыз әле, таш шылдырылган. Петр, Якуб, Яхья, таңлагыз әле. Кабер ташы алынган. Без ингәндә унда Раббының кәүдәһе юк ине. Раббының кәүдәһен алып киткәндер, хәзер уны кайда алгандарын белмәй. Ниме? Раббының кәүдәһе юк дигезме? Барыгыз, үзегез барып карагыз. Петр каберде барып карагандан һуң шәкерттәр янына әйләнеп килде. Ә мин унда аптырап, илап торып калдым. Бәлки солдаттар алып киткәндер. Я фарисейдар. Улар хатта Гайсаны бөтенләй хәтердән юйырга карар кылды. Ханым, ниңә елайһың? Раббының кәүдәһе югалды. Кайда алгандарын белмәйм. Ханым, ниңә елайһың? Бында кемде эзләйһең? Әфәндем, уны һин алган булһаң, кайда икәнлеген әйт. Мин барып табам. Мәрьям. Устаз. Кагылма миңа. Мин әле атама күтәрелмәгәнмен. Һин тере, Раббым. Бар, был турала агай-инеңә һөйлә. Һин безне онытманың. Алла безне калдырманы. Уларга һөйлә. Мин уны күрдем. Мин Мәсихте күрдем. Ул терелдеме? Эйе, калай? Ул үлемдән көслерәк. Ниңә үлде һуң ул? Үлемде еңер өсөн. Гайсаның бер нисә тапкыр килгәнен, безне өйрәткәнен мин ул көндә шунда ук аңламаганмын. Гайса килгәнгә тиклем 100 елдар элек үк пәйгамбәрдәр изге язмала
Мәсих сиккән газаптар тураһында әйткән. Ишәғият пайғамбар булай дип язган. Ул безнең гөнаһтарыбыз өчен кадакланды. Ул алган яза безгә тормыш бирде. Яралары аша һавыктык. Муса пайғамбар агаска кадакланган һәр кем Алла тарафынан каһәрләнгән дигән. Гайса аркысакта гөнаһтарыбыз һәм үлем каһәрен үзенә кабул итеп алды. Уның корбан булуы һәм үленән терелүе безне явызлык быгауынан, караңгылык хакимлыгынан, курку һәм хурлык тулы тормыштан азат итте. Алланың Ибраһимга биргән җирдәге бөтә кешеләр дә Алла фатихаһын аласак дигән вәгъдәһе тормышка ашты. Бөтә кешеләр? Катындар да мени? Гайса мине Ибраһим кызы дип атаны. Кан китеп яфаланган катын. Яминең кеүек. Уның фатихаһына һин дә лайыклыһың. Һәм кадерлең. Бер кемгә лә хәзер хурлык һәм курку кисереп яшәргә кәрәкмәй. Алла һеҙҙе күрмәй, ишетмәй һәм яратмай тип курыкмагыҙ. Гайса үҙе тураһында әйткән. Миндә Раббының рухы. Ул мине фәҡирҙәргә яҡшы хәбәр еткереүсеһең тине. Әсирҙәргә азатлыҡ, һуҡырҙарға күреү шатлығы килтереү. Тотҡондарҙы иреккә сығарыу. Һәм Раббының шәфҡәтлелек ваҡытын иғлан итеү өсөн ебәрҙе. Гайса хатта төрлө сирҙәрҙән яфаланған һәм шуның менән таҙа булмаған ҡатындарға ҡағылып, һауыҡтырған. Ул балаларҙы, ирҙәрҙе һәм ҡатындарҙы, байҙарҙы һәм ярлыларҙы, тәҡүә һәм гонаһлыларҙы өйрәткән. Абруйҙарын ҡайтарған. Ул кешеләрҙе һауыҡтырған һәм дә үҙенә инанғандарҙы иблис бығауынан ҡотҡарған. Һәм бөтөн рухтар өҫтөнән хакимлығын күрһәткән. Гайса хатта үлем өҫтөнән хакимлығы барлығын күрһәтеп, үленән терелткән. Иблис һәм шаҡшы рухтар Голгофа тауында арғысаҡта еңдек тип уйлаһалар да, Гайса яуызлыҡ һәм үлем хакимлығынан өҫтөн булып, үлеп терелде. Тимәк, ул Мәсих инде? Гайсаның ҡылғандары Алла тарафынан вәғҙә ителгән Мәсихтең генә ҡулынан килгән. Бары тик мәрхәмәтле, бар яҡлап ҡөҙрәтле Гайса ғына тулыһынса ышаныуыбыҙға һәм табыныуыбыҙға лайыҡ. Алла донъяны һәм әҙәмде кеше үҙенең янында ҡыуаныс шатлыҡта йәшәһен өсөн бар итә. Ошо уның ниәте булып тора ла инде. Әммә беҙ уға ышанманыҡ. Уның әмерҙәрен боҙҙоҡ. Шуның менән унан алыҫлаштыҡ. Ир менән ҡатын араһындағы яҡын мөнәсәбәт боҙолдо. Беҙ һаман тыңламай йәшәүебеҙҙе дауам итәбеҙ. Изге яҙмала беҙҙең турала гонаһ ҡылмаҫ кеше юҡ тип әйтелгән. Гонаһтың һөҙөмтәһе үлем һәм Алланан йыраҡлашыу. Әммә Алла беҙҙең уның һөйөүен татымайынса, хурлыҡ һәм ҡурҡыу кисереп йәшәүебеҙҙе теләмәй. Ибраһим улы урынына бәрәс ҡорбан булған кеүек, Алла беҙҙең урынға үлергә тип Гайсаны ебәрҙе. Уның ғүмере, үлеүе һәм терелеүе Гайса юлынан барыусыларға Алла янында мәңгелек тормош бүләк итте. Ҡөҙрәтле Алла менән был тығыҙ бәйләнеште хатта беҙҙең үлемебеҙ ҙә айыра алмаясаҡ. Арҡысаҡҡа ҡаҙаҡланған енәйәтсе Гайсаға инана һәм ҡотҡарыусының бөгөн үк минең менән ожмаҡта булырһың тигән һүҙҙәрен ишетә. Гайсаға ғүмеребеҙҙе ышанып,
Без мәңгелек язаны урап үтәбез һәм Алла менән мәңге бергә буласакбыз. Нисек? Ышаныс менән уның юлынан бару. Ул мине кабул итерме? Мәрьям һәм мин шуға өлгө. Миңа нишләргә һуң? Уға ышан. Дуға қыл. Уның менән һөйләш. Күктәге атам, һин изге һәм хак. Миңә булган һөюң өсөн рәхмәтлемен, алдыңда гөнаһлымын. Гайса Мәсихтең килүенә, хурлык һәм гаеп гәһәрен юкка сыгаруына, минең өсөн үлүенә рәхмәтлемен. Мин коткарусым юлынан барырга теләйем. Мине кисереүең һәм кабул итүең өсөн рәхмәт. Амин. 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 Рәхмәт. Рәхмәт. Харыктарым мине ишетә бит. Мин уларды беләм. Улар артымдан бара. Тине Гайса. Гайса һине хакта белә. Һине ярата Рабига. Был инде һинең Алла менән аралашуыңдың башы. Вакыт үтү менән ул ныгынасак кына. Ышан уға. Уның һүзе буенча яшәйбез. Уға ышанып, дуға кылып, Иманлылар менән аралашабыз. Гайса тураһында һәм уның әйткәндәрен башкаларга ла һөйләйбез. Раббы һеҙгә фатиха бирһен. Ерҙәге һәм күктәге бар хакимлык миңә бирелгән. Барығыҙ, ер йөҙөндәге барлык кешеләргә ҡыуаныслы хәбәрҙе еткерегеҙ. Ышаныс һәм тәүбә ҡылып сумыу юлаһын үткән кеше ҡотоласаҡ. Ә ышанмаған кеше хөкөм ителәсәк. Амин. Һеҙ Ғайсаның тормошон, уның бер ҡағылыуы менән күптәрҙең яҙмышын үҙгәртеүен күрҙегеҙ. Ә Мәрйәм Магдалина Назаралы Ғайсала ҡотҡарыусыһын һәм Раббыһын тапҡан миллиондарҙың береһе. Һеҙ Рабиғаның уның юлын һайлауының шаһиты булдығыҙ. Бәлки һеҙ ҙә шулай уҡ эшләрһегеҙ. Бына ул доға. Күктәрҙәге атам, һин изге һәм хаҡһың. Мине яратыуың өсөн рәхмәт. Мин һиңә ҡаршы гонаһ ҡылдым. Ҡылған гонаһым өсөн язаны үҙ өҫтөнә алырға тип килгән Ғайса Мәсихкә рәхмәтлемен. Уның минең урынға үлеүенә рәхмәтлемен. Мин үленән терелгән ҡотҡарыусым юлынан барырға теләйем. Мине кисергәнең һәм ҡабул иткәнең өсөн рәхмәт. Амин.